Mira, s'mores. Son tres partes. Grábame. No, porque no grabo a nadie. ¿Por qué? Ay, ya me regalaron un peluche de Stitch. También like si tú también quisieras uno. Ay, lastima este humo. No. Ajá, no estoy alumbrando, güey. Ay, lo siento. ¡No prendan! ¡Ay, quién está prendiendo! Digo, ya, en serio. Apagan y prenden la luz. Estos en inglés se dicen s'mores. ¿Sabías, Cari? Sí. ¡Ay! Ay, está bien caliente. No, que esté bien frío. Ahí los agarro. No, que esté bien frío. Sí. Y aquí está nuestra bocina. No. No, aquí está al revés. Chiquitita. Ya. Hoy quemaste un poquito. Qué rico. Acá, pues en Estados Unidos se En Estados Unidos. La mamona. Desde México. Saludos. desde México, desde Altepec. Lo voy a subir a YouTube y tú. Tienes que grabar otra vez de nuevo. La grabadorita. Préndelo tú. No tengo. A ver. ¿Qué? Mayo me siento acá, mira. ¿Cómo? Mira, yo ya conseguí. Ah, ¿y yo por qué voy a traer una si estoy grabando? O sea. The Bluetooth device No, is ready no. to pair. Yo ya tengo, sí, ya tengo. Hoy esto quema cada vez más. Like este video. Like. Connected successfully. Production. Uy, ya está alumbrando mejor. Argentino. Y vamos a estar por partes. Voy a ir cortando. Like si te gusta. Ozuna, like. Agárralo, súbele. ¿Quién lo quitó? Y también vamos a hacer estos con palillos. Este es de mi prima y este es mío. Tú, loco. Y los vamos a quemar. S'mores y bombón. Hoy este es el nombre. Se va a quebrar el palo. Hoy el hombre está mucho. Sí, no vas. Es que quema un chingo esto. ¡Puras risas! Se le cayó a esta niña su cachita. Quema. Eche maripete. Uy, esto quema. ¡Calienta! ¡Ay, mira! ¡Ah!
Vito, dile que te dé otro. Cari, dice que le des otro, ya se le cayó. Ya lo mordí y está buenísimo. Ya lo mordí y está buenísimo. Otra mordida. Inténtalo. Yo porque fue mi cumpleaños. ¿No te gustó? ¿Por qué se siente? No, yo me quiero vomitar. Y ahora los s'mores. Deja quemarlo un poquito. Es que quema un poco. Esto sabe feo. Está bien mala, que le gusta que la besen. Like si les hizo de reír. ¿Estás bien, mis hermanos? Ahora vamos a dar un mordisco. Buenísimo. Pruébenlo. Tu bombón. Se le quemó la ¿Qué es eso? ¡Ah! ¡Se quemó! Deben de estar aquí. Sabe el olor riquísimo de s'mores. Me encanta este día. Está bien quemado este s'mores. Este niño es muy chistoso. ¡Baila! ¡No vas a subir Se quemó sus s'mores. No sé si ahí se logra ver mi perrito. Y aquí una de mis amigas va a quemar su bombón. ¡Ya! Lo siento, pero mi hermano lo tiró. Lo tuvo que arruinar. Así quedó. Bueno, hasta aquí con el video de hoy. Hasta aquí. Y vino otro de mis amigos. Se llama Quincena. Ya sé que dije hasta aquí con el video de hoy, pero vamos a empezar más hasta donde aguante, ¿sale? Si ya, pum, de repente, quiere decir porque ya no cabe, ¿sale? Like a este video. Pisó un bombón, mira. No, grave. Bueno, ya saben, si se detiene, es porque ya. Y este niño lo va a quemar. Vamos a grabar el pastel. Ah, y les enseño el regalo que me dieron. Es un Stitch. Like si a ti también te gustaría que te regalaran un Stitch. Lo deseo de todo corazón. Si ese es tu deseo, que te lo den. Este es el mío. Gracias.
Gracias papá y mamá. Los globos y este regalito que me dieron que venía una crema. Y aquí está el pastel. Va a subirse al Facebook. Ya. Pues ahí está. Y pues si ya vieron que el pastel estaba mordito, pues ya. Vamos de nuevo con la fogata. Ya saben, si se detiene es porque ya valió. Dame tus caricias. Listo, popó, mi prima. Dejé todavía no. A ver, ya, graba. Ya. Dice que una combinación de Smurfs, salchicha y una salchicha arriba. Y vamos a cocinarlo. Cocínalo. Y este es otro bombón. Es otro bombón. Apenas se quitó uno, ya le dieron otro. Y ya saben, si se para es porque ya